بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. АллахӀа Къуръан чохь боху, Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вуьйцучохь: «ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله». АллахӀа боху, ша элча вахийтира иза бану Исраилшна. ТӀаккха Ӏийсана элира цаьрга: «Ша АллахӀа ваийтина элча ву шуьга билгалонашца, шу АллахӀ Дала шуна билгалонашца ваийтина ву ша, ша кхуллу, ша до поппарх хьозан куьцахь хӀума йо ша, и цунна чу мох тухий, АллахӀан пурбанца цуьнах хьоза хуьлуш». Ткъа иштта бӀаьрзе волчун дарба деш а, ткъа кхин цамгарна дарба деш а ву ша аьлла-кх Ӏийсас. ТӀаккха вайна хьахо лиънарг хӀокху тӀера шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис «التفسير والبيان لأحكام القرآن» аьлла долу жайни тӀехь, шолгӀа том ю иза. ТӀаккха 622 страницы тӀехь ду и деша луучун. Оцу аятангахьа долуш долу пайданаш буьйцучохь, цуьнга хьахдина цо «حكم الصور والتماثيل» аьлла. Суьрташ я, тӀаккха памятникаш, олу-кх цунах памятник, и тайпа шен цхьа дегӀ хуьлуш йолуш йолу хӀуманаш, скульптура олу цунах, и тайпа йолуш йолу хӀуманаш яхкаран хьукм хӀун ду аьлла. ТӀаккха цу хьокъехь дуккха хаттарш хуьлу, дилла мегаш дерг муьлхарг ду, дилла ца мегаш дерг муьлхарг ду аьлла. Цундела кху тӀера цо хьахийна долуш дерг хьахор ду вай, иншааллахӀ. «حكم الصور والتماثيل», оцу суьрташий, оцу памятникаший хьукм хӀун ду? «ولا خلاف أن الله قد حرم على أمة محمد الصور والتماثيل المشابهة لخلق الله». Ӏелимчу нахана юккъехь къовсам бац АллахӀ Дала хьарам дина хилар вай умматана, Мухьаммад умматана, суьрташ я, тӀаккха и памятникаш, и тайпа йолуш йолу хӀуманаш, «المشابهة لخلق الله», АллахӀан халкъах тера йолуш йолу. АллахӀа кхоьллина долуш долчу хӀуманах тера еш хӀуманаш яхкар, иза хьарам дина ду, «من ذوات الأرواح من حيوان وإنسان». ТӀаккха чохь са долуш йолу хӀуманаш, шайна хьайбанаш хуьлуьйлуш, акхарой хуьлуьйлуш я адамаш хуьлуьйлуш, «سواء رسمت باليد», цхьа бос ду хьуна, куьйгаца диллина иза далахь а и сурт, «أو نحتت بحجر أو خشب أو معدن». Я хуьлуьйла иза цхьа тӀулгах, тӀулг хьакха а хьаькхна, цуьнах цхьа кеп яьккхина, я дечках цхьа кеп яьккхина, дечках йина хуьлуьйла, тӀулгах йина хуьлуьйла и хӀума, я кхин йолуш йолу, латта хьала йолуш йолу хӀума, муьлхха а йолуш йолу природный цхьа хӀума, масалан, цуьнах йолуш йолу хӀуманах йина хуьлуьйла иза, цхьа бос ду хьуна иза. «أو صنعت بآلة إلكترونية», я электронный, я цхьа любой инструментца дина хуьлуьйла иза. «ففي الصحيحين», Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана хьадисехь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «أنه قال: قال الله عز وجل», хьадисул къудси ду хӀара, АллахӀа боху аьлла: «ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي». Мила ву тӀаккха тӀех чӀогӀа зулам деш, яъни бохург, оццул доккха зулам деш цхьа а вац бохург ду иза. АллахӀа боху, мила ву тӀаккха тӀех зулам деш, ша кхуллуш долуш долу хӀума санна, шен халкъ, ша кхуллуш долу халкъ санна хӀума кхуллуш волчул зулам деш мила ву тӀаккха? ТӀаккха АллахӀа бехк боккхуш хаттар ду иза. «فليخلقوا ذرة». Нагахь санна, АллахӀа боху, тӀаккха бехк боккхуш и суьрташ, и хӀуманаш йоьхкучаьрга. Нагахь санна уьш АллахӀах тардина хӀума кхуллуш балахь, уггар цхьа жима долуш долу зингат кхолла тӀаккха, боху АллахӀа. «أو ليخلقوا حبة أو شعير», я цхьа буьртиг, цхьа кӀан буьртиг, цхьа кӀеззиг йолуш йолу хӀума кхолла тӀаккха, нагахь санна уьш и кхолла ницкъ кхочуш балахь, боху АллахӀа. Иза цхьанне де ницкъ кхочуш хӀума дац иза. Иштта кхечу хьадисехь, Абу Жухьайфаца дийцина долу хьадисехь, Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لعن الله المصورين», АллахӀан неӀалт хила суьрташ доьхкуш болчу нахана аьлла. АллахӀа неӀалт аьлла долуш долу хӀума иза даккхий къиношах ду иза. Иштта куц диллар, адамийн куц кхоллар бохуш долу хӀума, ал-мусаввир, иза АллахӀаца, АллахӀан цӀе ю иза. Иштта хьадис ду, Ибн МасӀуда дийцина, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хезира шена боху олуш: «إن أشد الناس عذابا عند الله يوم القيامة المصورون». Къемат дийнахь уггар чӀогӀа Ӏазап хир долуш берш АллахӀан гергахь уьш суьрташ доьхкуш хила болуш болу нах бу аьлла. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, омра дина, и памятникаш дӀаяха аьлла, уьш дӀаяха ницкъ кхаьчачу хенахь, тӀаккха Ӏали цо вохуьйтучу хенахь, цуьнга дина хилла долуш долу весет санна, цхьа а памятник хӀума ма йита аьлла. Амма шайхо боху, шайх ТӀарифиса, амма ولا حرج من دخول أماكن البيع والأسواق التي فيها تصاوير يعجز عن نزعها. Амма цхьа, масалан, базара хуьлийла, туьканаш хуьлийла, я цхьа больница, масала, чекхволуш, чу воьдуш, ца вахча йиш йоцуш йолу меттигаш, цига чохь долуш долу суьрташ, уьш суьрташ цига чу дара аьлла, цига чу ваха ца мегаш дац цунна боху цо. Цхьа гатто йолуш хӀума дац цо, и санна йолуш йолчу метте вахаргахь, и суьрташ дӀадаха ницкъ ца кхочуш долчу меттехь. ТӀаккха иштта, тӀаккха оцу Ибн Аби Шайбас далийна, оцу Хьасанул Басригара ду аьлла, пайхамар асхьабаша Мухьаммад накъостий ца лелар, ца гӀора цхьа йолу суьрташ долу метте гӀо чекх. Уьш меттигаш суьрташ долчу метте ца гӀораш аьлла цо. Яъни, вахара мегар ду боху маьӀна ду цуьнан. Чохь суьрташ долчу хӀуманна чу ваха мегар ду. Амма уьш хьаладиттина уьш, иза оцу чохь болчарна шайна ду иза. ТӀаккха иштта иза Масрукъига, НахаӀигара а далийна ду иза. وكانوا يكرهون من الصور المنصوبة. Царна дезаш хилла дац хьуна боху, иза дӀатоьхна долуш долу суьрташ. ТӀаккха дукха хьолехьа дӀабахана болуш болу салафашна гергахьа макрухӀ аьлча цара хьарама ду аьлла лелийна а ду и дош. И нагахь санна хьарам доцуша деана хӀума ца хилча. ТӀаккха царна дезаш дацара хьуна, цара дика хеташ дацара хьуна боху иза дӀатоьхна долу суьрташа. И амма боху, амма лаьтта тӀехь далахь, масала, лаьтта бухалахь далахь, я цхьана тхов тӀехьа далахьа, цуьнгахьа цхьаболуш болу фукъа, цхьаболу Ӏеламчу наха дукха чӀагӀ ца дина хьуна иза, то есть цхьа чӀогӀа хьарам ду аьлла, саца ца дина хьуна иза, масалан, Куфехь хилла болуш болу Ӏелам наха, ИбрахӀим санна, масалан, цо аьлла, ИбрахӀимас аьлла-кх: لا بأس بالتمثال في حلية السيف. ХӀумма дац аьлла цо, ла баъса аьлча, мубахь ду боху маьӀна ду иза. Мегаш ду хьуна памятник, масалан, памятник ву, сурт кепара хӀума ю иза кхузахь лууш ерг, иза цхьа тур кечдеш, масалан, цхьана тӀам тӀехь я цхьана тур тӀехь, и тайпа цхьа билгало ялахьа, я иза хӀумма дац хьуна аьлла цо. Царна ца дезаш дерг дара хьуна, иза дӀатоьхна я дӀахӀоттийна долуш долу сурт дара хьуна. ТӀаккха: وكل معظم محترم من الصور ولو كان في السقف فهو حرام. ТӀаккха муьлхха а долуш долу, цуьнан цхьа лерам беш, цхьа лоруш хьала а тоьхна, цхьа даздина долуш долу сурт а, муьлхха а долуш долу сурт а, иза тхов тӀехь далахь, и миччахь далахь, иза хьарам ду хьуна боху. وما كان ممتهنا في الأرض والبسط والأحذية. ТӀаккха иштта цхьа пусар доцуш, олх пусар доцуш долу сурт а, масалан, лаьттахь хуьлийла иза, я куша тӀехь хуьлийла иза, я мача тӀехь хуьлийла иза, я адамо тӀеюхуш йолу хечий тӀехь, масалан, я наскеш тӀехь цхьадолуш долу суьрташа, я цхьа тӀе дӀатевжаш ваха хууш йолчу меттехь цхьадолу и суьрташ хилара, иза правила ю цигахь, и сурт а мумтахӀан хилар, то есть пусар доцуш, цхьа а бен доцуш, мух-муха а лелош йолуш йолчу хӀуманна тӀехь, فجائز боху цо, иштта хьолехьа мегаш ду хьуна иза. وروي عن أكثر السلف عدم كراهة ذلك. Дукхах болу салафашкара деанарг иза нежелательно ца хилар ду хьуна, то есть и суьрташ. ТӀаккха صح ذلك عن ابن سيرين, иза Ибн Сиринигара деана хьуна, وسعيد بن جبير وعكرمة وعطاء بن أبي رباح وسالم بن عبد الله بن عمرو وعروة بن الزبير. Баккхий Ӏелам нах бу уьш, цаьргара деана иза. فكان عروة بن الزبير وسالم بن عبد الله بن عمر وابن سيرين, табиӀинаш бу-кх уьш, يتكئون على المرافق وعليها التصاوير. И Ӏелам наха дӀатевжара хьуна уьш боху, дӀатевжаш йолу, цхьа кегий гӀайба балахь, дӀатевжаш йолуш йолу, муьлш цига тӀе дӀатевжара уьш, шайна тӀехь суьрташ долуш йолу. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху шайхо, кху жайни тӀехь шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифиса, Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ӏийса пайхамаран АллахӀо и хьоза, масалан, поппарах и хьоза, куцехь, хьозан куцехь хӀума дан а деш, хьоза а деш, цунах цу тӀе мох тоха, и АллахӀо цунна магадараха вай хьалаца меги цунах боху, масалан, цхьана хӀуманаха, масалан, тахана бес-бесара хӀуманаш хуьлу, резиновый хуьлу, я до бераш ловзош пластилин хуьлу, кхин йолуш йолу хӀуманаш хуьлу, цунаха цхьа хӀума ялуш хуьлу-кх, юха дӀа а йолу иза, цхьа адамийн куьцехь, масалан, цхьа чохь са долу хӀуманаха куц хӀотталуша хуьлу-кх и хӀума, масалан, я поппар хуьлийла иза хьаэца, я клей хуьлийла иза, я цхьа озалуш резинка хилойла иза. И санна долуш долчу хӀуманна мегар дуй, цунах хьаоьций вай иза аьлла, хаттар кхоллайна цо. الأظهر جواز ذلك للمصلحة боху цо. Гучахь цхьа толайна дерг, гӀолехь дерг, мегар хилар ду хьуна боху цо иштта хӀума ян. Иштта хӀума ян мегар ду, لمصلحة بتلك القيود. Масалан, маслахьат цигахь далахьа, шен бехкамаш царна. Масалан, вай ма-аллара, поппарх йойла цо иза, я клейнах йойла, я оцу пластилинах йойла, я цхьа озалуш цхьана хӀуманах, резинах йойла цо иза, للتعليم ثم إزالته. Цхьа берашна хилойла, я цхьа хӀума Ӏамадеш, гайта дезаш, цхьа куц хӀотто, цхьа кеп хӀотто езаш, масалан, хӀума ялахьа, иза Ӏамош я мегар ду хьуна, цул тӀаьхьа дӀайоккхур йолуш боху цо. كما رخص ذلك في لعب الأولاد إذا كانت لا تنصب. Иштта берашна ловзош йолуш йолу кукалш, зудаберий, божабер цхьацца чохь са долуш йолу хӀуманаш санна, цхьа говрай, и тайпа хӀуманаш хуьлу. Цаьргахьа а магийна ду уьш, уьш магийна, дӀа а хӀиттийна, цхьана хьала а тоьхна, язйина уьш ца лелийчхьана, мелно иза беро, بل يمتهنها الصبي, беро цхьа пусар доцуш мух-муха лелош хӀума иза. ولا يحترمها في العادة. Ӏадатехьа иза цуьнан лерам беш хӀума яц иза, берийн игрушка ю иза. И санна хьолехь мегаш ду, цундела дуккха а хаттарш хуьлу нехан, кукал ловзо мегий йоӀана, тӀаккха кхин йолуш йолу мягкий игрушка мегий бохуш. И мягкий игрушка, и кукал хӀуманаш нагахь санна цхьа бен йоцуш, церан пусар деш доцуш, дӀакхуьйсуш, хьакхуьйсуш лелош ялахьа, берашна мегар ю иза, والله تعالى أعلم. Цул тӀаьхьа боху шайхо: والمخلوقات المصورة على أربع أنواع. Сурт диллара чохь са долуш йолу хӀуманаш, АллахӀа кхоьллина йолуш йолу, чохь са хуьлуш йолу хӀуманаш сурт диллар бохуш долу и хӀума диъ кепара ду хьуна иза боху. الأول, дуьххьарлерниг, ما له روح ونفس. Шена са а ду цуьнан, дегӀ а ду цуьнан. ДегӀ ду цу хӀуманна, цу дегӀа чохь са а долуш йолу хӀума ю, وهذا كالإنسان, иза адам санна, масалан. فيحرم وضع تمثال أو رسم صورة له. Иза адамийн сурт диллара, я цуьнан памятник хӀоттора, иза хьарам ду хьуна боху цо, سواء كانت بالنحت أو برسم القلم ونحوه. Цхьабосса ду хьуна цо я цхьана дечках йойла и адамийн куцехь, я цхьана тӀулгах йойла цо иза, я куьйга рисовать дойла цо, масалан, художник. Иза хьарам ду хьуна. Иза Ӏеламчу барт хилла ду. ШолгӀа, الثاني, шолгӀа долу дакъа, ما له نفس بلا روح. ДегӀ ду оцу хӀуманна, амма чохь са дац цуьнан. وذلك كالمخلوقات الحية. Масалан, лаьттах текхаш йолу я насекомыш эр ду-кх церах, и тайпа йолуш йолу хӀуманаш, текхарг хилойла иза, я скорпион хилойла иза, и тайпа йолуш йолу хӀуманаш. ТӀаккха иштта Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам хилла бахаимаш, хьайбанаш, хьайба аьлча, цу юкъадогӀуша эмкалла я, бежанна я, уьстагӀа я, тӀаккха газа я, юха кху тӀаьхьа говра а, вирра а, и тайпа йолуш йолу хӀуманаш, هل لها أرواح أو أنفس فقط. Ӏеламчу нехан къовсам хилла оцу хӀуманашна, оцу хьайбанашна чохь са ду я дац аьлла. То есть дегӀ а, са а ду адамийн. Нафс а ду, рухь а ду. ДегӀ ду оцу адамийн, са а ду цуьнан. Амма оцу акхароший, цу хӀуманаший, церан вай санна дегӀ а хьагуш, цига чохь са а дуй аьлла, Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам бу, цхьаболчара церан са дац боху, церан дегӀ ду, цхьаболчара са ду аьлла, иштта къовсаме хӀума ду. Иза, и дакъа, цуьнан и тайпа йолуш йолу, чохь са долуш йолу акхарой, насекомыш, и тайпа йолуш йолу хӀуманийн сурт дилла мегар дуй аьлча, وهذا النوع لا يجوز أيضا رسمه. И санна йолуш йолу хӀуманаш а рисовать ян мегар дац хьуна, ولا نحت تمثال له, я цуьнан памятник яа мегар дац хьуна, لعموم الأدلة, адиллаташа, далилашна тӀе а тевжина, хьадаьхкина долуш долу далилашна тӀе а тевжина. إلا أنه أخف من النوع الأول, делахь а адамийн суьрташ дехкаралла а дай ду иза, то есть адамийн суьрташ дехкаралла кӀеззиг вукъа ду иза боху, акхароший, церан суьрташ дехкар. لأن الصورة يعظم إثمها بعظمة مداهاة إعجاز الخالق فيها. ХӀунда аьлча оцу сурт хьарам хилара, цуьнан къа доккха хуьлуш ду хьуна, ахь АллахӀа кхоьллина долуш долу хӀума, и АллахӀа кхоьллина долуш долу хӀума доккха хиларе терра, иза оцу хӀуманах тардан хьо гӀертаре терра. АллахӀа, масала, уггар доккха долу, АллахӀа уггар чӀогӀа куьцехь кхоьллина долуш долу хӀума хӀун ду? Адам ду иза. ТӀаккха хӀунда АллахӀа Къуръан чохь боху: «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم». АллахӀа ша адам уггар а хазачу куьцехь кхоьллина ша боху. Адам уггар дикачу куьцехь кхоьллина. ТӀаккха адамах тера хӀума ян гӀортар, иза уггар доккха дерг ду, АллахӀа кхоьллина, уггар хазачу куьцехь кхоьллина, уггар дика кхоьллина долуш долу адама, цуьнах хӀума тардан гӀертара, АллахӀа кхоьллина долуш долчу хӀуманах хӀума тардан гӀертар, иза тӀех доккха дерг ду хьуна иза. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа долуш долу дакъа, цхьаъ, шиъ хьахди вай, кхоалгӀа долуш долу дакъа, ما له نمو ولا نفس له ولا روح. Иза кхуьуш хӀума ю иза, масалан, йоккхуш хӀума ю иза, делахь а чохь са а дац цунна, я дегӀ а дац цу хӀуманна. Масалан, дитташ санна, я и тайпа йолуш йолу хӀуманаш, я хилойла иза латта тӀехь йолуш йолу хӀуманаш, я хӀорда чохь йолуш йолу хӀуманаш хилойла, йовлуш йолу, муьлхха йолуш йолу цхьа куст елахь, кхин йолуш йолу хӀуманаш ю-кх уьш. فهذا جائز بلا خلاف. Иза Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам боцуш мегаш ду хьуна. Растение я, дитташ я, цу хӀуманна суьрташ дехка. ТӀаккха оцу цхьаболу Ӏеламчу наха Лайса, Муджахидигара далийна, Лайса, оцу Муджахидана макрух хетара иза аьлла, стом латош долу дитта, цуьнан сурт диллар. Делахь иза а шегахьа назар йолуш, шегахьа шеко йолуш хӀума ду хьуна иза боху, то есть чӀогӀа къамел дац иза. ТӀаккха диъолгӀа долу, الرابع, диъолгӀа долу дакъа, الجمادات, иза уьш а растенеш, масалан, чохь са доцуш йолу хӀуманаш ю-кх уьш. Чохь са а доцуш, цхьа хӀума а доцуш йолуш йолу хӀуманаш ю-кх уьш. Масалан, яккхий хуьлуш яц уьш. ТӀаккха дитташ и хӀума йоккха хуьлуш, буц хӀума йоккха хуьлуш хӀума ю. А хӀорш а, масалан, йоккха хуьлуш хӀума яц, масалан, лаьмнаш. ТӀаккха, масалан, гӀум-аренаш, пустынеш, масалан, песок. ТӀаккха ло, масалан. ويدخل في هذا ما حركة بغيره لا بنفسه. ТӀаккха, масалан, кху юкъе догӀу боху цо, шен меттах далар, оцу хӀуманна меттах далар, шен дегӀаца а доцуш, кхечунна меттах йоккхуш йолу, масалан, мархаш, мохо меттах йоккхуш, масалан, мареш, масалан, хиш, уьш а мох баьлча, море оцу хино меттах боккху, ша меттах болуш бац. И тайпа йолуш йолу, ويجوز رسم ما لا روح فيه بنفسه من المخلوق. ТӀаккха и тайпа, и вай аьлла йолуш йолу, и хӀумаш ехка мегаш ду. Иза оццахь чекхдели. Цул тӀаьхьа, ويجوز رسم ما لا روح فيه بنفسه من مخلوق أصل رسم التحريم. ТӀаккха мегаш ду хьуна сурт дилла оцу хӀуманна, шен чохь са долуш йолу хӀуманна сурт дилла мегаш ду хьуна, цуьнан основа хьарам йолуш хила долуш долу хӀума. То есть адамийн сурт диллар хьарам ду, адамийн куц а, сурт диллар хьарам ду. Амма куьг диллар дуй хьарам, я ког биллар дуй, я адамийн пӀелг биллар дуй, я иза хьарам дац. Куьг а, я отдельно куьг диллойла, отдельно ког биллойла, отдельно пӀелг биллойла, и тайпа долуш долу хӀума диллара, иза хьарам дац, إلا الرأس فيحرم بلا خلاف. Амма корта биллара, адамийн корта буй, мара а болуш, тӀаккха батт йолуш, лергаш долуш. Ну, адамийн корта биллара, адамийн куц долуша, иза хьарам ду хьуна, цхьа къовсам боцуш боху цо. ويجوز رسم ما لم يخلقه الله على صورة كرسم ثمرة بعينين وفم. Масалан, мегар ду хьуна сурт дилла боху цо, АллахӀа оцу куьцехь кхоьллина йоцуш йолчу хӀуманна куц дан мегар ду хьуна. Масалан, стом бу-кх, цуьнан, масалан, Ӏаж хьалаьцча, я банан хьалаьцча, я хурма хьалаьцча, оцу банан тӀехь, оцу Ӏаж тӀехь, масалан, ши бӀаьрг биллина, я оцу Ӏаж тӀехь бага йилла, рисовать дан мегар дуй, масалан, оцу Ӏажаха цхьа таханле смайликаш хьалаьцча, уьш хуьлу-кх иштта, масалан, цхьа адамийн куцехь хӀума яц иза, тӀехьа бӀаьрг санна хӀума а хуьлу, бат санна хӀума а хуьлу. И тайпа йолуш йолу хӀума, иза АллахӀа цу куьцехь кхоьллина хӀума яц иза. То есть АллахӀа стом кхоьллина, амма оцу куьцехьа цо вайн цуьнаха, цу тӀе батт а я мара а биллича, АллахӀа иштта батт, мара а йолуш стом кхоьллина бац. Цундела АллахӀан халкъаха тардар ца хуьлу и санна йолуш долу хӀума диллича. Амма АллахӀа ца магош дерг хӀун ду: «ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي», ас кхуллуш санна, хӀуманаш кхуллуш болчара деш долуш долу зулам санна, цхьа доккха зулам ма дац боху. Цара деш дерг доккха зулам ду. ТӀаккха АллахӀа кхуллуш шен адам, тӀаккха адам шен куц долуш, хьайбанаш, тӀаккха акхарой шен куц долуш, тӀаккха ахь церах тера и хӀуманаш рисовать дер, АллахӀа ма-кхоллара тардар хуьлу иза. И тайпа йолуш йолу хӀума боху кху Тарифис, вайна хьахийна йолуш йолу, ахь цхьана фрукташ тӀехьа цхьа рисунок йиллар, масалан, цуьнах цхьа рисунок хӀоттор, бӀаьрг, мара биллина. Иза, и санна долуш долу хӀума гӀолехь дерг-м дитича ду хьуна иза боху цо. Хьайн ларвалархьама дитича гӀолехь ду хьуна иза. Цул тӀаьхьа: «ورسم البدن بلا رأس أو برأس مطموس جائز». Адамийн дегӀ дилла мегаш ду хьуна корта а боцуш, я и корта дӀабайина а болуш, адамийн дегӀ дилла мегар. «لأنه شبيه بظل», хӀунда аьлча корта а боцуш ахь адам диллича, иза ӀиндагӀ санна ду иза, ӀиндагӀах тера ду иза. Аюб Ӏан Ӏикримата хьадисангахь деана, Аюбигара, Ӏикриматигара, Ибн Ӏаббасигара дийцина долуш долу, قال رضي الله عنهما, Ибн Ӏаббас элира аьлла: «الصورة الرأس», сурт корта бу аьлла Ибн Ӏаббас. Сурт корта бу иза. «فإذا قطع الرأس فليس بصورة». Корта дӀабаккхахь, иза сурт дац аьлла цо. روى ابن أبي شيبة وغيره. Ибн Аби Шайбас, и воцчара а дийцина ду иза. ورواه الإسماعيلي من وجه عن أيوب به مرفوعا. ТӀаккха وكان أحمد بن حنبل يقول, Ахьмад ибн Хьанбалс олар бу: الصورة الرأس, сурт корта бу олий. ТӀаккха и корта вайна хаьа, и корта биллара мегаш дац иза адамийн. Амма и корта а боцуш дегӀ дилла мегар ду, я и корта дӀабайина, дӀабаьккхина дилла мегар ду. وكان إذا أراد طمس الصورة حك رأسه. Нагахь санна сурт дӀадайлахь, и корта дӀабаккха цуьнан бу, сурт дӀадаккхалахь, корта дӀабаккха цуьнан, فإذا قطع الرأس فليس هو صورة. Цо корта дӀабаьккхича, тӀаккха сурт бохуш, хьарам бохуш долу сурт диллар бохучу хӀуманна юкъа ца догӀу иза. وهذا ما أوصى به جبريل النبي صلى الله عليه وسلم. И ду хьуна Жабраил малайко пайхамаре весет дина хилларг. كما في المسند والسنن من حديث مجاهد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, тӀаккха Абу ХӀурайрас дийцина, пайхамаригара. استأذن جبريل عليه السلام على النبي صلى الله عليه وسلم. Жабраил малайко пурба даьккхира боху пайхамарига, чуда мегий ша аьлла. على النبي فقال له, элчано элира цуьнга: ادخل, хьан чу дола аьлла. فقال: كيف أدخل وفي البيت ستر فيه تماثيل خيل ورجال. Ша, Жабраил малайко элира, ша муха догӀу хьан хӀусаме, хьан хӀусамехь хьалаоьллина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта бой тайпа, цхьана хӀуманна пардо деш, бой санна хӀума хилла. Цу тӀехь говрий, тӀаккха адамийн суьрташ хилча, ша муха догӀу цига чу аьлла-кх цо. فإما أن تقطع رؤوسها وإما أن تجعل بسطا فتوطأ. ТӀаккха я церан коьрташ дӀадаха, я уьш лаьтташ хӀуманаш е, хьашур йолуш. То есть пусар дийр доцуша, цхьа пусар хир доцуша, оцу хьоле даха уьш аьлла. Кхуьнах далил лаьцна боху цо, иза корта дӀабаьккхича, цуьнах сурт олуш дац, тӀаккха мегар ду иза, амма кхидӀа долуш долу хӀума иза мегаш дац. Иза хаттар тахана, масалан, телефонаш чохь, фотоаппараташ чохь суьрташ да мегар ду. Цу тӀехь боккха къовсам бу Ӏеламчу нахана юкъахь. ХӀокху балхана юкъа догӀу и сурт диллар аьлла. ТӀаккха къовсам бу, цхьаболчара хадам болуш хьарам ду аьлла, цхьаболчара хьаштало елахь мегар ду аьлла. ТӀаккха иштта и хӀума хилча, иза дитара гӀолехь ду иза. Цхьа шеко йоцуш дитара гӀолехь ду. Амма цхьаболуш болчу наха лелош долуш долу хӀума, цхьаболу зудабераш лелош долу хӀума, цхьаболу божабераш лелош долу хӀума, и суьрташ дахар, иза-м шеко йоцуш хьарам ду. Масалан, зудабераш шаьш хазлой, кечлой, я уьш даха а доху, уьш интернет чу хӀиттеш, я боьрша наха шайн и молханаш муьйлий, дегӀан меженаш тӀе а йохий, уьш шаьш чӀогӀа ду олий дӀахӀиттеш, фитан деш, цара деш долу и суьрташ, уьш хӀиттара, цу хьокъана уьш дахара, иза цхьа шеко йоцуш хьарам ду иза, хьарам хилар совнах цара шайн догӀмашна деш зе ду иза. Тахана мел дукха бу бозбунчалла лелош нах, сихьр лелош нах бу, тахана оцу зудаберашна сихьр дан цхьа а хала хӀума дац-кх. А метте оцу чу а бевлла, оцу интернет чуьра церан сурт хьаэцна, цу сурт тӀехь цара цуьнан бозбунчалла до, цул тӀаьхьа и зуда ша хӀун леладо а ца хууш, и маре яхча зуда а ца хуьлу цунах, я шен дегӀа тӀехь шена пайдена йолуш дӀа а ца йоду, шен хилларг хӀун ду а ца хууш, хьераяла гӀерташ лела и зуда. И шадерг а цо ша бахьана ду и хӀоттош, шена цу балхана а, жинашна а атта хилийта. Цундела ларбала беза бусулба нах цу хӀуманах, и суьрташах, цхьа а цу суьрташах пайда баьлла меттиг яц, амма царах зе хилла дукха меттигаш ю. Иза вежаршна хаа хаьа, царах зенаш хилла, йижаршна а хаьа. ТӀаккха вайн тахана а гуш ду иза, цхьаболу зудаберийн суьрташ интернет мел ю, долуш ду, цу чуьра уьш хьалахь до я, цхьа Ӏеса йолчу ваха а хуьй, иза боьрша нахаца чат еча, царна и ша ю бохуш, оцу нехан суьрташ дӀакхехьуьйту цо. И цхьана агӀора оцеран шайн бехк бу иза, цхьана агӀор боцу церан шайн бехк бу иза. Ахьа я хаа яхана ца хӀиттийнехьара интернет чу суьрташ, ахьа ца хӀиттийнехьара Instagram чу хьайн суьрташ, ахьа ца хӀиттийнехьара WhatsApp чу статусе хьайн суьрташ, цара хьан суьрташ хьаоьцуш нахана кхехьуьйтур дацара. Уьш кхехьуьйтушехь а, уьш шайн кхехьуьйтий хууш яккхий эхь ца хеташ, хӀетте дӀахӀиттош ду уьш. Ша долу хӀума гушшехь, шайн тӀехь лелош долуш долу хӀума гушшехь, тӀаккха дӀахӀиттош, дӀалелош ду иза. Валлахьи, хӀума Ӏад ца дитахь, и фитан шайн, и хӀума шайн дӀадевр ма дац вайн юкъара. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.